en waɗu feere may nootoyɗen ton. Aray, ko ɗum ɗon mi hollita, yo mi hollito. Mi nanaali moƴƴa, mi nantindaaki ko wiɗaa? Ko mi inni, ko jikiriiji e defte, ko ɗum ɗon haray o neldi en. Et puis, an, hiɗa anndi an, Modibbo? Ndaara non, ndaari mi tawi an a yawii. An, alaa fus kanko o wonɗo leyɗe mbi o yehi, alaa ko jonnana men si wonaa jikiriiji e kufunaaji. Ko ɗum sikkuɗon? Minen ko mbuuɗi men faalaa, sa jonnan men ko mbuuɗi men heɓa ko men nafitora. A faami? Men waɗa haaju. Hi, men kippa programme uji ɗin. Kanko alaa fus ko jonna so, et puis, an non, an. Ta fillo, haaltande tan ɗo goɗɗum hay fii l'islam. Hiɗon anndi non onon mi éduqué haa parce que na hannde fuɗɗodire, fuɗɗike fii suumayee, ɗum ɗon feƴƴi, ɓiɗɗo o mo neldi en, hiɗon innude onon ko mbuuɗi. Mi sikkuno si goɗɗo neldaama jikiri e defte, on tigi weltoto, inna alhamdulillahi rabbil alamina. Parce que ko fii l'islam on o waɗiri ɗum ɗon. Ah, non de, min ko mbuuɗi ɓuri ɗum ɗon fof. Min si ko ɗum, mi muññike. Mi muññike fes. Awa. Mi ketti Allah e esiraaɓe am ɓe hersinii lan. Ɓe hersinii lan, ko ɗum mi faalata ɗo. Mi yiɗaa. Min no yo Allah ɗuuɗu. Si Allah jaɓi, min mi yottini ko mi nulaa. On yawi men. En fottu e ko On yawi men. Kala men yawda, on yawi men. Ko nden duwa waɗde ɗum. Habita o, ko feetuɗo ni. Et puis sa min mi ɓerande si mi waɗi ka suɗɗo ɓe ngam haɗa nenna mi immo juula, waɗir ni a wata jeɗaade, a tumba so wawa walaade ɗo seeɗa. Yow, immo yahe. Immo yahe ta kirine nan ɗo problème. Immo yahe. Immo yahe. Juulata mi juulata. Yaw kuma ta kirine nan ɗo problème. Iɗa annda juulata mi juulata. Ha? Meɗen ɗiɗo, enen ɗo, en woni nder saare ɗo, keefeere. Iɗa anndi ɗum. Iɗa woda, iɗa yaalde waalugol ɗe. Iɗa anndi bengu an tigiri. Ñande o ñande bengu an no tampire ɗon fii juulugol. Ha? Si on tawiira ɗo ila waali ɗo, min na jooɗi ɗo, min alaa juulde. Kono ɓe haalata. Si en maayi hannde, ko mbo woni wonde yeeso amen? Alaa? Min jokki ɗum. Bisa namdi ɗo, fenndo ɗo ni. Min mi alaa. Ça va, mi ari. Oui, ça va, hono waɗi? An ko no ɗaano e noddande ni? A noddan mi, tula noddan mi, ɗa anndi min e kaawa woni ko galle ton ka. Si mi noddi ma, ɗa anndi ko mi, annda ko mi noddirma? Ɗe balɗe fof, an gila suuma e dari. An sa woni haa a huntike. A wata déplacade, nodduɗaa lan ko mo mana dugal. An hay suumaye an a yiida e juo. Hay suumaye kadi. Suumaye ko ñalorma. An ko a rondoto suumaye jemma e ñalorma. Ala huntaade. Sila huntaade non. Sa huntike non, min si mi noddi ma a wata argol. Suumaye ko interdit yiidugol gorko e debbo ko yaasi. Interdit. Ah, hannde ko ɗum ma ɗala. Min silan sohol ma, nde mi sohol ma wo mi wawi to nodde. Woni mi noddama. Ni d'accord, mi noddama ñalorma suumaye. Mais aussi, jemma. Si mi noddii ma, nodduɗaa lan. Walla si suumaye ma e jooni, si juulaama, haray kadi ɗon en gaynay. Non, non, min naama ɗon en gaynay. Non, non, kadi si ko ɗum woni, parce que min ko faale an ɗen mi faala. Ko mi noddirma ko, ko sabu faale an. Si ɗa waawi lan nootagol. Sa waawataa kadi, si suumaye gasii kadi, on say kadi anndita haray ɗon kadi min kadi mi waawataa. Awa waɗe ƴetten ɗo. Si tawi ko ɗon ƴettirɗa, te non force na ari kam nodduma ɗo. A alaa yawde hannde. Mi anndaa, mi anndaa konu baabe ma haɓɓa ma kono a yiiday. A annday non. Nan, min ko ɓe haɓɓi lan kon no tiiɗi. Te non ko mi nodduma ɗon a yahataa. Voilà. Amali. He. A waawaa mantaade ko mi wi'i ma ɗon. En si juulaama si Alla jaɓi. Ko jowi ka yiɗaa ko woni. Suumaye si darike non, kere ka ronni suumaye. Si suumaye juulaama ɗo ne, sa ari e an ɗo ɗaɓɓugol ɗo cewɗi, hara ka yiya ɗo woy ɗon ɗaɓɓita cewɗi. Juldeere nden, warɗo garta suumaye ɗo, e waɗay ko jemma ɗo, sina ɗum si juulaama taw sonjam fof. Putain, foti ɗaɓɓa e mbuuɗi haron ka tawi ɗon dari ɗo, ɗon ñaama koye si suumaye ɗan. He, kere on ɓuri men diina. Aywa. Mbi worinta min nodda ɗo taw goɗɗo goo sah. Si tu es intéressé de compte YouTube, l'ouverture du compte, appelle ces numéros. Si ɗa faala compte YouTube, udditaneɗa, hara heɓay mbuuɗi ka YouTube an kadi, walla ko gérnama compte ma on, noddu ɗe numéro je ɗo, himo mari WhatsApp, on waaway humpondirde.